Сегодня открылся республиканский театральный фестиваль «Белая юрта». Он проводится в седьмой раз и представит на суд зрителей и жюри семь постановок. Спектаклем открытия стала «Хитрая лягушка» от театра «Сказка». Постановка основана на народной сказке. И о том, почему нельзя обманывать друзей, рассказывает сказитель с чатханом, а герои — лягушка, муравей и журавль — используют хакасские слова. В предстоящие 3 дня свои постановки также покажут все театры столицы. А самое ценное для режиссёров и актёров — это обсуждение увиденного с критиками из московских театров, что позволит понять, на каком уровне сейчас театральное искусство в нашей республике. По итогам фестиваля будут определены победители в разных номинациях, а спецприз — это творческая поездка от Союза театральных деятелей. Жалко, что 4 дня, но если ты захочешь услышать, можно и за один день услышать то, что ты хочешь. Поэтому я бы хотела всем пожелать вдохновения, я бы хотела всем пожелать огонька в глазах. Мне кажется, что наших зрителей ждёт большой праздник.